Shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 5 tut 27 ciq taqkèní 32 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Vsvng svma dvchvp mvdaq wà yà ngì kà namaqí táshaq íe. Wedø ínìgø ngàí namaq svng v̄la nìni, ngàí namaq svng kagǿ ínìgø svmaré tiqmè svng láshì mvyǿ nø ni dvjaqò gǿ nø nøt vdòng taq wemè nvng dvchvp we to wà bǿà we íe. Nà vbàng neí nà svng vtøp dèzv́r nìnø èkù nò nø ègu rò. Nà góng taqò dvgv̀ng tiqlòng vmvng lòng nø nà góng køp zùpvng móng svng ègur bø lòng mvdv̀m té shvlae. Nà vbàng wvrí nà svng vtøp dèzv́r nìnø bvt ètuq nò nø ègu rò. Nà góng taqò dvgv̀ng tiqlòng vmvng lòng nø nà góng køp zùpvng móng svng ègur bø lòng mvdv̀m té shvlae. Kagǿ ínìgø ang chø̀mmè svng gurò gǿ nø wemè svng gurò we kàru laq zíò wà yà ngì kà gø v̄le. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni, kagǿ ínìgø mvmv́ng mvshø̀r wàò rvt wa mø̀í ni ang chø̀mmè svng gurò nø wemè nø dvgá tiq pè nvng shvzøngshì bø nìnø ang svng dvchvp mvrà wá dvzá rò we íe. Svmaré wemè nvng shvzøngshì pè í gø dvchvp mvrà wàò we íe. Mòngkà tashìnøng we dvgǿ rv̀m mvdv̀m gvray mòngsvlòng laq tuq daq.